¿Por qué no habrá querido que la acompañara? ¿Qué pasará? Claro, a la orden, señora. Gracias. Ojalá que ese hombre llamado Rómulo esté en la hacienda. Ojalá que pueda hablar con él. Buenos días. Buenos días. Espera, Ángela. Hablemos. Quiero dar por un paseo por el campo, sola. Ángela, yo entiendo que sigues enojada conmigo. Y de nuevo te ofrezco una disculpa. Anoche los celos me cegaron. Me hicieron decirte cosas que créeme que me avergüenzo mucho de ellas. Pero la realidad es otra. Yo te amo y voy a luchar por tu amor ahora más que nunca. Ya es tarde para que intentes ganarte mi amor a su hermano. A lo mejor ya decidirme de aquí, aunque no tenga dónde ir. No, no, Ángela, tú no te puedes ir. Cualquier cosa, menos irte de esta casa. Tienes que entender que yo no te pertenezco, que tú no eres mi dueño. Entiéndelo. Ángela, perdóname. Perdóname por la forma en que te traté. Lo reconozco. Reconozco que me volví loco cuando me dijiste que Raúl te había besado. Pero te juro que no volveré a ofenderte nunca más. Te lo juro. Ángela. Ángela. Ángela, por favor, no me rehuyas. Aunque me lo hayas pedido y aunque me gustaría complacerte todo lo que deseas, en eso no puedo. Porque sencillamente no puedo vivir sin ti. Pienso en ti día y noche. No hay manera de apartarte de mi mente. Esos besos que te di fueron mi perdición, Ángela, porque me llenaron de vida, me llenaron de ilusión. Es verdad que al principio me acercaba a ti por la sensación de estar nuevamente frente a Lucía. Pero ahora quiero estar a tu lado por ti misma, porque me vuelves loco, porque deseo con todas mis fuerzas volver a besarte. Ángela, no hay nada en el mundo que desee más que un beso tuyo. Estoy loco por volverte a besar. Déjame hacerlo, por favor. Déjame besarte de nuevo. ¿Por qué no? ¿Y por qué no? Yo estoy enamorado de ti, Ángela. Te amo como un desesperado.